Anai Jrai New Free bơni abih bang wa ƀing ƀôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdung đĭ kơ tơlơi mơ̆ng dŏ anih Thái Lan, ataih mơ̆ng ƀôn sang Dega ta pô. Yua anŭn mĕt wa, gơmơi ră anai gơmơi kiăng mơdung hăng tơlơi yet lĕ biă mơ̆ng tơlơi phiăn laih anŭn tơlơi hơdip kơ phung djuai mơnuih. Hrơi tơm brơi gơmơi mơdung đĭ mơ̆ hmâo sa video kơ tơlơi mơdung kơ tơlơi yet lĕ kơ ƀing kơnuk kơna Yuan. Laih ơi yă ñu đưm đă hlâo dih ñu ƀuăn krơ̆ng hăng tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang mĕt wa khŏm tuan ta đưm đă hlâo dih. Laih dơ̆ng ñu dŏ hăng anai gah ta lĕ ñu lĕ dŏ čăm čai phrăm kơ ană ƀôn sang ta. Anŭn mơ̆ng anai hlâo mơi kơčưm ră ruai tơlơi anŭn mơi blung hlâo mơi bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi. Mĕt wa ƀôn sang anih ta jĕ laih dơ̆ng wơ̆t dŏ anih čăt ngao laih tar ƀar lŏn ala hlơi pô ñu hmư̆ pơhiăp kơ tơlơi ƀing tơlơi anai mơi hơ̆k mơak abih bang bruă brơi ih thâo kơsem lăng kơ bruă tơlơi hơdip mơ̆ng tơlơi phiăn laih lă ană ƀôn sang Dega ta pô. Anŭn yơh dêh ah ƀôn sang mơi hmâo hla pŏk mơ̆ng anih čar tač ngao, tơpul trŭn bruă laih dơ̆ng mơdung hăng tơlơi tar ƀar lŏn ala brơi thâo kơ mơnuih Dega ta jing mơnuih pô phŭn pô lŏn. Anŭn tơlơi pô phŭn pô lŏn hiư̆m pă hlơi ră anai pô phŭn pô lŏn. Anŭn hă anai lĕ jing 140 pô pơčar kơ thâo krăn laih dơ̆ng ƀuh kơ tơlơi abih bang tơlơi phiăn Dega ta pô mơ̆ng rơnŭk tơm rơpâo thŭn laih kơ tơlơi hơdip Dega ta pô ƀu hmâo pô hlơi tui nao gŏ tui nao čiêm ôh. Samơ̆ ƀing Yuan anai hiư̆m pă phrâo anai đôč rơnŭk Bảo Đại, Nguyễn Văn Thiệu. Laih rơnŭk Prăng trŭn. Kơ ñu trŭn lŏm truh pơ ta rơnŭk ñu yua thŭn 75 anai lŏm tar ƀar lŏn ala. Thâo krăn kơ Yuan. Jing sa plŏp hĭ tơlơi phiăn ană ƀôn sang Dega ta pô. Yua anŭn yơh tơ ƀôn sang ah. Tơlơi anai lĕ biă mă ñu lĕ ƀu truh năng ta anai ôh, tui ƀing tơ̆ng đĭ mơ̆ng hlâo laih, samơ̆ mơ̆ng hlâo dih ơi yă ta đưm đă hlâo dih. Krông djuai ta pô, hăng tơlơi lĕ luh kơ Yuan plư. Yua anŭn ană ƀôn sang ta lĕ mơ̆ng rơnŭk đưm dih ta ƀu thâo hưp ham, ƀu thâo tluh kơ mơnơ̆ng anai, ƀôdah tơm mơnơ̆ng dih, kơnơ̆ng ta hơdip Yuan yua quanh thăng suốt ngày, kơ tơlơi djăp mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Kơ mơ̆ng đuč. Tơlơi mơdrŏng, ơi yă đưm đă ră hlâo dih ta ƀu djơ̆ mơdrŏng prăk mah, dih đĭ ôh, sang dŏ ôh, tơlơi mơdrŏng ta. Mơdrŏng ơi yă đưm đă ră hlâo dih. Rơmô rơtuh, rơbâo rơtuh, čeh tŭ, čing lao, čing sat. Anŭn tơlơi mơdrŏng ană ƀôn sang ta đưm anŭn. Samơ̆ yua hơget lĕ ta mĕt wa ơi yă đưm đă hlâo lĕ luh Yuan plư. Yuan ñu plư lĕ kơnơ̆ng hăng kơsăk hra mĕt wa. Laih dơ̆ng ñu plư ană ƀôn sang ta kiăng mŭt tơma hăng kơ ñu, laih ñu thâo tơlơi puih ƀơ̆ng, thâo kra jơlan ñu lĕ. Thâo lŏm ta tơlơi mơnơ̆ng mơnuă ñu thâo, samơ̆ ƀu djơ̆ ñu thâo, tơlơi ñu thâo lĕ tơbiă mơ̆ng Dega ta pô. Ih lăng yơh, ană tring Dega anŭn, ta ñu kiăng nao prai kyâo ñu kơjăp ană Jrai ta pê ta hyu hăng ñu. Yua hơget lĕ, hyu hăng ñu. Thâo čư̆ anai ƀrah čư̆ dih. Anŭn mơ̆ hă anai mơ̆ng dòng lịch sử Việt Nam hă anai lĕ ñu mă anŭn ñu yua čroh hnoh čư̆ čan. Ñu čih tơbiă mơ̆ng Jrai ta pơ anăn đôč. Tăp năng ñu ƀu thâo yap ôh anăn ñu lŏm hĭ kơ ñu lĕ anăn ñu. Tui kơ anai gah tring ta ta yua čư̆ hơdrung. Hơget ñu pia anai Hăm Rŏng ƀu yơh. Laih dơ̆ng ƀơi kơ kring Plei Ku anai hiư̆m pă. Ia Nueng ta mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih, tơlơi phiăn Dega ta pô. Plei Ku, Ia Nueng. Hơget ñu tơm hă anai Biển Hồ. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn anai ñu ƀu dŏ ñu ƀu thâo ôh abih bang bruă anŭn arăng kiểm chứng kơ lĕ abih bang mơ̆ng tơlơi phiăn Yuan ñu tơm lĕ jing ñu bịa đặt sa anŭn yơh. Tui ñu hmâo phŭn ƀơi anŭn đôč. Anŭn hă anai ană biă čô čĕ ñu dŏ čar tač rơngiao ñu rŭng pơmă hăng ană mơnuih srăng đe ƀôn sang Dega ta pô. Ñu ĕp mơneč hiư̆m pă ñu kiăng pơƀut hĭ abih bang ană ƀôn sang Dega ta pơ Mi. Laih pơ Việt Nam ñu ĕp abih bang pơmŭt kơ hăng tơlơi đaŏ kiăng mŭt sang sa tơ ñu. Ñu mă ƀing ayŏng adơi mĕt wa khŏm dŏ ƀôn sang ta anŭn mŭt hăng ñu anai yơh. Ñu ngă bia đỡ đạn. Hlơi bia, hlơi đạn. Anŭn ñu tơ ƀôn sang. Bia lĕ jing đa kơ Dega ta pô. Đạn anŭn lĕ jing pô phat kơđi. Pô phao. Ta lĕ jing pơnư̆ pơgang brơi pô phao tơ ñu. Hơget arăng hiăp hiư̆m pă ñu brơi ta yơh mơdah đĭ. Mơi hmâo, mơi hăng ayŏng adơi mơi đôč. Mơi hăng Yuan anai, Yuan Bắc, Yuan Nam, mơi sa đôč. Mơi hăng sa tơlơi ƀu ƀơ̆ng, mơi ƀu thâo lui ôh kơ mơi, ñu kiăng ta hiăp anŭn. Anŭn yơh, ƀiă đơ đah tơ ñu. Pơ arăng kơ̆ng ƀing pô tlah kơđi lĕ arăng tơña hiư̆m pă, ih dŏ hăng ñu mơak mơ̆. Pơ ană ƀôn sang ta mơak. Mơak kơ mơi dŏ hăng ñu mơ̆ hmâo ƀing ñu mơ̆ hmâo tơlơi hơdip. Hiư̆m pă pô tlah kơđi, pô tlah kơđi. Yua anŭn anai tŏ mơ̆ hrơi anai mơ̆ng anai pơ anăp ayŏng adơi met wa. Yua dah ih ƀuh tơlơi đaŏ, ñu lợi dụng tơlơi đaŏ nhân quyền, ñu lợi dụng nhân quyền mơ̆ hơnai lĕ tơm tăt ñu kiăng tŭ kuăt abih bang, ñu kiăng lŏm hĭ abih bang phong tục tập quán. Tơlơi ñu pơmĭn gơ̆. Samơ̆ ñu ƀu dưi lŏm. Yua hơget lĕ ta ƀuh hră ta hmâo phŭn akha ta ƀuh lĕ. Ta kơnơ̆ng ră anai hma ta arăng thâo lĕ hma ta pô. Kơsor ơi yă ta pô, sang dŏ ta pô, lŏn ala ta pô. Samơ̆ ră anai ană ƀôn sang ta ră anai lĕ ñu kơƀah tơlơi mơnuih djă bruă. Mơ̆ng pă ñu kơƀah tơlơi mơnuih djă bruă met wa. Anŭn tơlơi ñu kơƀah mơnuih djă bruă lĕ tơbiă mơ̆ng kơ tơlơi kơ ta hmâo tơlơi gum gôp. Hmâo tơlơi gum gôp, lu gum gôp, lu gum gôp đa, gum gôp pơ kơ arăng đôč, gum gôp pơ kơ ta. Anŭn met wa, anŭn kâo khăp pap abih bang ih brơi ta pơñen kơ lĕ abih bang bruă, yua hơget arăng kiăng ta gum gôp. Yua hơget arăng pơyom pơmă kơ tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ ñu pia hăng tơlơi thâo hluh, tơlơi đaŏ ñu pia hăng tơlơi gum gôp. Samơ̆ tơlơi ta đaŏ mơ̆ ƀu hmâo tơlơi gum gôp kơ ñu jing. Jing ñu rai yơh anŭn mơ̆ sa. Tăp năng ta nao hma ta djă wăng gah thŏng rơbŏk. Arăng lăng mơ̆ng ƀôn dih, djă anai ñă hma ta ta lĕ. Anai čih hma ta. Samơ̆ hiư̆m pă. Truh pơ tơlơi ƀu čih ôh hma ta, anai čih hma arăng, tăp năng čih hma Yuan, tăp năng čih hma Kur anai yơh. Tơ anŭn mơ̆ ta ƀuh tơlơi anai rơngot met wa. Anăm pơmĭn ôh lĕ ƀing tlah kơđi pô phŭn mă bruă kơnuă phŭn prŏng, anih quốc tế Liên Hợp Quốc tĭng ñu yua tòa án lĕ hai arăng thâo tơlơi anai, arăng ƀuh, samơ̆ arăng rơ̆t lăng, arăng ƀu dưi lĕ brơi ôh. Tơdah arăng lĕ brơi kơ lĕ, arăng soh tơlơi phiăn. Ñu yua kơ tơlơi tuyên ngôn độc lập anŭn. Ƀu yơh, arăng ƀu thâo lĕ ôh. Lĕ lĕ soh tơlơi phiăn Liên Hợp Quốc mơ̆n. Anŭn ta thâo tơlơi phiăn Liên Hợp Quốc. Tơlơi phiăn Liên Hợp Quốc nhân quyền anai ñu yua hiư̆m pă. Ƀu dưi phân biệt chủng tộc, ƀu dưi chia rẽ đoàn kết ôh. Ƀu yơh. Trường hợp čar ƀơi hmâo arăng tơjuă čar anŭn lĕ ñu tơ tơgŭ mă mơdah ñu, ñu thâo tlah kơđi đôč. Anai tơlơi tui lu ayŏng adơi ƀôn sang ta kơčang kơ Mi lah, kơčang kơ Prăng. Ơ, ayŏng adơi met wa. Prăng Mi ră anai lĕ ñu mơ̆ arăng mơ̆ krư̆ kơ ñu ôh. Prăng Mi lĕ ƀu djơ̆ lŏn ala ñu pô ôh, ñu mơ̆ kra. Ñu pô pơhiăp brơi pô phat kơđi đôč, samơ̆ tơlơi ngă, tơlơi pơhiăp, tơlơi pơkơdơ̆ng ta pô met wa. Tơpul ta lĕ trọng tài hăng pô dua čô đĭ pơplah, khăn đai mơ̆ đôč. Dua čô pơplah pô trọng tài ñu tŭ lăng. Pô ƀơi dưi, pô ƀơi ngă. Djơ̆ mơ̆ trọng tài, kơnang kơ trọng tài ñu tah brơi mơ̆ ôh met wa. Pô pơčăm, pơčăm ƀơi pô trọng tài, trọng tài tŭ lăng lĕ. Pô hlơi dưi pô lŏn trọng tài ñu mă brơi. Anŭn ñu. Bruă kơđi čar mơ̆ pha ria ôh met wa. Anŭn lu wơ̆t kơ mơi ƀuh ră anai ană ƀôn sang Dêga ta, ta čruk čơlan tŭ pơ Mi kơnang kơ Mi mơ̆. Tŭ pơ Thái kơnang kơ Mi mơ̆. Tơlơi kơnang tŭ pơ Việt Nam kơnang kơ Mi, tơlơi kơnang ta hmâo tơlơi kơnang, samơ̆ tơlơi kơnang hiư̆m pă anai kơnang. Kơnang kiăng arăng ngă pơ kơ ta, ƀôdah ñu kiăng ta ngă ta pô. Anŭn brơi anăm wơr ôh met wa. Kơnang lĕ kơnang pô phat kơđi kơ ta, pơ tơlơi ngă lĕ ta hăng phung rŏh. Arăng tŭ hmâo tơlơi dưi tlah kơđi kơ ta đôč, hăng tơlơi găl. Yua hơget arăng ki, arăng pia Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Anŭn yơh. Yua hơget arăng pia tòa án tối cao. Anŭn yơh. Ñu hmâo tơ anŭn, ƀu djơ̆ tòa án hmâo tơlơi dưi djă thŏng rơbŏk anŭn koh pơ Yuan anŭn ngă pơ kơ ta hmâo, ñu kơnơ̆ng tŭ lăng. Tơlơi dưi lĕ kơ ta pô yơh ta ngă, hma ta pô, sang ta pô, ană ƀiă ta pô, kơnung djuai ta pô, lŏn ala ta pô, ta pô. Arăng pơtlah kơđi kơ ta đôč. Yua tơlơi anŭn yơh kơ mơi ruă ruê mơtam mơtam grŏp hrơi mông Jrai New Free anăm brơi ayŏng adơi met wa, ƀing ta ih anăm čruk čơlan ôh. Tơpul tơlơi đaŏ anai, ta anăm đaŏ brơi kơ arăng, ta đaŏ ta pô. Ta pô kơnang ta pô, pô hlơi huă pô anŭn ñu trơi. Pô đơi rơbat pô anŭn ñu truh. Anŭn met wa. Lĕ abih bang bruă ta anăm čruk čơlan. Ră anai cộng sản Việt Nam lĕ ñu ƀuh ană ƀôn sang ta lĕ. Ƀu thâo hluh ôh, kơ tơlơi đaŏ kăn thâo hluh bruă lŏn čar lĕ. Mơai kơ ñu lĕ yŭ ră anai. Ih nao hăng ñu, ñu pơhrăm pơjăp tăm hội đồng ñu, nhân quyền ñu brơi ih mŭt mơ̆n mĕt wa. Ñu ƀu ih ƀu luč prăk ôh. Ñu tui pơwơ̆t ih pơ anŭn. Ñu pơhrăm ih pih pang. Ƀu djơ̆ ñu pơhrăm ih kiăng ih thâo rơgơi ngă prăk đĭ čar ih. Ih pơhrăm ih rơgơi ih lĕ pơkơdơ̆ng pơ kơ ñu, mă prăk pơ kơ ñu. Dah tơlơi đaŏ kar kaĭ mơ̆n. Prăk lĕ ñu ƀu ôh ôh. Ñu mă ih pơmô tô Yuan, cơ tướng anŭn. Tốt ih. Yơh. Kơnơ̆ng thâo tiền anai thâo lui ta. Ih lui djai anai. Tiền anai djai mơ̆n. Anŭn ñu brơi ñu yua ih. Ƀing ñu yua kơ mă đĭ phao đĭ ñu. Hlơi ngui cơ tướng ñu thâo tơlơi anai mĕt wa. Xe tơ ñu anŭn. Tơ ƀơ̆ng lu anŭn. Tướng tơ ñu anŭn. Pơ anai ñu lợi dụng ană ƀôn sang ta. Ƀu lĕ ta ñu tưm pơ anai, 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 ñu tốt lĕ. Kơnơ̆ng thâo tiền, thâo lui ôh. Anŭn anai ñu lợi dụng ta lĕ pih pang prăk ta ta ƀuh ôh. Samơ̆ tơlơi kâo pơhiăp ta kâo ai ñu lu mơnuih thâo ƀuh, samơ̆ mơnuih arăng ƀu khĭn hiăp đĭ ôh. Arăng lĕ ta dŏ plă tơngan ta ƀu ngă anŭn lĕ. Anŭn mĕt wa ah, mơi bơni pih pang mĕt wa khŏm tuôn ƀôn sang, đe lăm čih mông laih, 50 mơnit, mơi ih lĕ. 1 mơnit mông dơ̆ng dŏng brơi pih pang tar ƀan lăn ala thâo kơ bruă ngă lĕ tơlơi hơdip tơkrăp tơmông. Bơni ƀôn sang khăp ing sem čang.